Hi guys, it's Frenchy from Vidaluka Inc. Tattoo Shop in Thailand. Today we are back for a new Wild Bikes video with Singh, who made a long four. He built it and he made it his own, and this is what we want here. Let's go. Hello Singh. สวัสดีครับ Okay, hello. Here is a Suzuki Savage from Singh. Completely homemade. Everything home built. So I asked him, he started from the engine. He bought this Savage 400, Suzuki Savage 400, and from there he built the frame. Everything's been welded. So this is it's hard tail. You can see. He made exhaust himself. This is very good sound. We will listen after. After that, he ordered this in Chonburi. He ordered the spring fork, and he put a 21 wheel on it, which is pretty cool. Oh, there is a light, huh? Middle. Just the headlight, no turn signal. It's really basic. It's okay. เนี่ยไม่มีไฟเลี้ยวใช่ไหม ไม่มีไฟเลี้ยวครับผม โอเคไหม โอเคดีครับผม ทำยังไงครับทำกำ อย่างนี้ครับถ้าเลี้ยวขวาครับอย่างนี้ ครับ เลี้ยวซ้ายก็อย่างนี้ฮะ โอเค ครับผม He made the tank himself, and the handbar too. The handbar, he changed it. It was not the original one he made, but after he changed it, and he used the screws here. So it's screwed under. It's screwed just here under. After that, the classic Easy Rider seat, homemade too. It's on the rear fender. It's perfect. And when it rains, it's okay. Here it's got, I saw him many times going with his girlfriend. She can sit. It looks very comfortable. อันนี้เคยไปไหนครับมาจากสุรินทร์เคยไปชลบุรีใช่ไหม ชลบุรีครับรถทำมาจากชลบุรีแต่ก่อนผมอยู่ชลบุรีครับ เป็นกี่กิโลครับ จากชลบุรีมานี่ก็ประมาณ 700-800 โลได้นะครับ ขับรถสบายไหมครับ สบายมากครับ โอ้ ชอบ What do you think? What do you think, guys, about the design? It's pretty cool. Taillight? Of course, no plate, because no registration plate, because well, this bike is completely homemade, and here it's very difficult. When you build your bike, it's very difficult to get the papers. This is a problem here. But usually when you get stopped, people will want to take pictures more than making problem for the plate. แล้วไม่มีทะเบียนเป็นปัญหาไหมครับ ไม่มีปัญหานะครับ ไม่มีปัญหาเลย ใช่ครับ โอเคครับรถสวยมากครับเท่มากครับ Ignition start. You okay? Hello? Ignition start. And here is all the electric. Put it here. So it's really minimal. จะทำคันอื่นไหมครับ วิวเจ็กจะทำอีกคันหนึ่งนะครับเป็น CB 750 CB 750 ใช่ มีอะไรมีเครื่องไหมมีอะไร ตอนนี้ยังมีได้แต่สปริงเกอร์ฮะ ได้ ยังไม่มีเครื่องแต่วางโปรเจกต์ไว้นะฮะ โอเคครับ เร็วนี้แน่นอน โอเค perfect โอเคขอบคุณครับ ครับผม Singh did an amazing work on this bike. Tell us in the comment what you think about it. Alright guys, you know how it works now. Now it's time to ride. Let's go.